Raimondo Vercellino, nato a Burgos, dodici del tredici trentatré. Deo a piseddu de binnigh'annos, babbu fit iscarpellinu, già bi l'apo contau, su nonnu e totos duos nonnos e totu. E deo apo sighidu cussa dae minore, dae piseddu de battordigh'annos apo sighidu a cumintzare a fagher s'iscarpellinu. Però in cussu perìudu babbu m'at nau nachi bae azua nachi a compare Tilocca unu mesetto gai pro pro li tentare sos anzones. Basta. E intendo custu pìfaru 'e canna sonende. Pi pa pa parapapà. Apo nau, issa bellu. A sa vicina vicina apo 'idu cust'omine, apo nau, bellu sonu, a ti piachet? Ei, apo nau, da est pagu bellu, apo nadu. E fit de Gavoi cust'omine, pastore, e istiat sempre sonende. At nau, a ite, apo nau, si aizis tentu tempus, apo nau, mi l'aizis imparadu. Eja, nachi, dae cras abbojas a inoghe, tantu sa roba est in cue, nachi E t'imparo su pìfaru 'e canna. Eh, e apo cumintzau chin su pìfaru 'e canna, poi sonio su sonetto a bucca puru. E tando apo nau cussu puru, pianu pianu, pianu pianu, e in pagu tempus, ca bi fio unu mese in cudd'oru, deo naro vinti dies, vintichimbe dies, ch'apo collidu su ballu de Gavoi chin su pìfaru 'e canna. Poi chin su sonetto a bucca, dae su sonetto a bucca apo cumintzau a sonetto a manu, m'ant mandadu un'omine, su pius antzianu de Burgos, unu sonadore, unu grande sonadore, nat ch'andas a Bottidda pro piaghere mi nde pigas su sonette, chi est in tale domo, apo nau, va bene, ca b'at unu frade meu chi est isposadu a Bottidda, apo nau va bene, bo nde lu pigo, deo onzi intantu, ei nachi no ch'arrivaiat mai, ca onzi intantu mi setzio e faghio sas proas, no, ah bide si chi lu tenio in s'intentu propriu de ite si arrivo, eh bravu Monda, como nachi a bellu a bellu t'imparo pianu pianu a sonare su sonette propriu E comunque m'at azuau e totu. B'apo a esser bistau no est chi fio donzi die, ca deo puru devio imparare su mestiere de iscarpellinu, comente professione sempre iscarpellinu. E comunque tando m'at nau, nachi, no est nudda, nois già nos bidimus. A pagu pagu, a pagu pagu deo aprendio, intendio nastros, intendio E mi comintzan a invitare a sos isposalitzios, a salas de ballu, chin su sonetto a bucca. Tando, chin su sonetto a manu, andamo, ei nachi mo, guasi guasi nachi che si passas a cuddu a tziu mastru Tzitzi si nariat. Apo nau, ei ancora apo nau, ponner fatu gai so imparende. E mi chircaian a isposalitzios e totu, tando beniat de fora, bi nde podiat de Olzai chi sun bi nd'at isposadas a Burgos e de Burgos isposadas a Olzai sos Sanna. Comunque faghian, mo nachi, cras nachi 'enis ca devimus fagher una festicciola E aferras su sonete. Apo nau, eja ancora apo nadu, tue 'eni nachi. E leo su passigheddu pianu pianu, pianu pianu, e apo cumintzadu a zirare, a zirare. Tando m'intendian dae totue, bi nd'at de Campidanu, de ite si narat, de de su Logudoro e totu, e mi faghiat, Vercellina, ei Dda ses coitende nachi a fagher istrada. Apo nau, boh, si bi resesso, nachi tando bene. Sa prima cramada de su gruppu de fit de Siligo, chi poi cuddu est a parte su chi devo narrer. De Siligo, apo nau, ma deo, nademi apo nadu, una sonetto a bucca b'at. Apo nau, faghemelu intender. Mi l'at fatu intender e poi deo subitu lu a ite si narat. Nachi devimus andare a Perfugas, pro esempiu, e nos acumpanzas, apo nau, eh ma sos ballos totu nos du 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 custos tue sonas, va bene. Dae cussu apo cuminzau, Itiri, per esempiu, Tiesi, Bonnannoro, Mores, Sili, totu cussu, e apo cuminzau a fagher istrada gai. Tando benniat de Campidanu, sa prima 'orta chi so 'essidu, Sestu, ca sigomente su capogruppu fit de Anela e però fit isposadu a Sestu e b'aiat unu fizu e una fiza chi fit su gruppu. Mondo nachi, dae cras nos acumpanzas tue. Apo nau, deo provo, apo nau, no est chi chi potto esser perfetu, no no andat bene comente lu faghes, e va bene. E apo cuminzau a acumpanzare gruppos de totu sa Sardigna, e unu paragone chi Tando, onzi intantu, leo su sonette e sa fisarmonica però la sonia uligra. Va bene. Poi apo cuminzadu pianu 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 e mi richiedin a Nuoro, a sa cresia de sas Gratzias, a iscarpellinare. Ma s'iscarpellinu fit unu iscultore de sa Madalena, s'idet chi m'at biu triballende E poi at bischidu chi fimus de de dono di natura, apo nau, de su Vercellino e Cidali, chi fin iscarpellinos dae continente 'ennidos in Sardigna richiestos pro fagher triballos de iscultores, unu paragone. E va bene. E tando su sero, istraccu comente fio e totu, Andio a iscola de fisarmonica, e chi fit s'istatzione 'etzu de Nuoro subra, inue est sa finanza in cue, mi chi b'at unu bar suta, e comunque andai inie apo nau istraccu propriu, bintibattoro fimus alunnos, professor Pintu fit de Usini, unu Comunque a cando bi fio chimbe meses, ses meses, intendo custa sonada. Cesarina, una mazurca est. Ohi, apo nadu est pagu bella, chissà cando bi resessat a l'imparai. E l'apo nadu a Bandeddu Ruju, no isco si lu connoschet. Bandeddu Ruju est su primu acumpanzadore, est professore de su gruppu Coro Barbagia de Nuoro, est parente isposadu chin d'una sorre de mama. Fit, e da issu ja est sempre in ziru, m'at nau, Vercelli dae cras nachi 'enis a domo prima de andare a iscola a su professore, e m'at muntesu unu mese, mese e mesu E su chiave de violinu, boh, basta, ca isse soniat solu sa chiterra. E poi m'at nau, mi chi t'apo segnau a s'iscola de professor Pintus. Apo nau, e va bene. Che andai inie E su contu chi fio nende de custu ispartidu de chi apo intesu a Cesarina apo nau, issu apo nau, est pagu bella custa, e cando bi l'apo a fagher, mi ordino s'ispartiu suta suta e pianu pianu mi l'apo istudiada e poi l'apo sonada, chi unu si narat Lubran de Nuoro, chi triballat in sa banca de Nuoro, s'ateru Concu E cussu puru fin in triballos de banca e de posta. E mi so postu, apo nau, prima apo nadu de intrare a inue su professore, apo nau interi, e nois nachi bi semus duos annos, nachi e no bi resessimus a fagher cussu, issu nachi est pagu bene, però no nedes a su professore E poi si chi bi l'an contadu, mi l'at fatu intender quello è nato, su professore at fatu bella musica, ca poi intendiat su sonette, intendiat totu, nachi cussu est naschidu propriu pro sa musica e totu quantu. E tando pianu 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 pianu. Apo cumintzadu a zirare, Sestro, Bruxelles, Madrid, Parigi, Londra, Stati Uniti, solu Australia no bi so cherfidu mandare ca ch'est tropu atesu. L'apo nau, si nde l'atides a continente, apo nau s'Australia, ca b'at de totue, bi nd'at de onzi paese bi nd'at, per esempiu in Australia bi nd'at de su paese de de Burgos, Anela, Bono, a ite de Olzai no bi nd'at, est prenu de Solu apo nau chi ch'est tropu atesu E no, su Circolo Sardo istat sempre telefonende mi, Mondo, e beni beni, e apo nadu tropu atesu ch'est, e tando. E comunque sa vida l'apo fata gai, tando a sonare in piazza A totue unu orgogliu, eh cussu est Mondo, faghian, comente ddan issos no, cussu est Mondo, dae tesu connoschian su sonu, su toccu de su ite si narat. E deo in Sardigna poto narrer chi no b'at paese chi no apo acumpanzadu gruppu Gratzie a Dio, apo nadu. Boh, deo no est chi so unu ispantosu, chi mi nde trassio de totu, faghio e boh, si idet chi t'at dadu su donu e resessis a risolver custos, ite si narat, de custos gruppos e totu, e ballos in piazza. Fit unu propriu unu recreu no, unu ite si narat, su pubblicu cuntentu, a su mancu tenimus a inue essire, nos divertimus, Mondo nos faghet divertire e nois semus cuntentos de su de su 'odale de Mondo, namus, de s'ambiente de Mondo chi est unu chi si prestat chin totu veramente In totue m'an cherfidu sempre 'ene ca mi so cumportadu 'ene. Deo fit a sonare, a chistionare si capitaiat chistionos de affares de sonu, poi atteru non m'interessaiat nudda. Benian apposta in domo, naria, benian ischian chi deo fio de Burgos, daghi istia a Burgos, 'enian a Burgos. Poi chi mi so isposadu a Bono, 'enian a Bono. E domani no istat Mondo Vercellino. Beh, senza telefono, 'enian personalmente issos, in macchinas, naturalmente, sa borta no 'eniat chin motocarrozzellas, dae unu est capitadu pius de una 'orta, chi sa motocarrozzella, mo apo nadu tira chi no est nudda. Issos mi naraian, mo, apo nadu, faghimus, faghides bois, apo nadu, ca deo isto tranquillu. E mi cuntentaian, ca deo non fio bonu a pedire, a narrer, eo cherzo tantu, si nono, no. Nos poniamus de acordu chin su cumitadu e tando faghian, Mondo, cuntentu ses? Apo nadu, cuntentissimu. E bois? Cuntentissimu. Senza fagher cuntrattu perunu. Tando l'ischian e a bortas naraian a Mondo lu devimus ricumpensare ca no est bonu a istrotzare su cumitadu e ne a su pubblicu e ne a nudda, no est bonu, est unu unu lavoratore, comente li namus nois, unu triballante e non si nd'abusat de nudda. E andan de acordu, chin sos cumitados mi ponio de acordu, ecco, andat bene goi. Tando fit pius, no bi fit s'euro pro esempiu, e fit, ti naraian mo cuntentu ses si ti damus pro esempiu, oe pro esempiu b'at sonadores chi narat chentuchimbanta dughentos euros, deo non mi che l'apo mai leadu pro pro sonare in piazza ca e finas pro acumpanzare su gruppu mi nat andat bene goi benissimu chentu unu paragone ecco sempre però de acordu totas duos deo chin su cumitadu o chin su capugruppu Su carrasegare funtzionaiat, mo a tal'ora tue deves essere inoghe, cumintziemus tres, tres e mesa de sero, oh, e deo sonaio. Tando, magari. Unu de su cumitau ti naraiat, mo pasadi carchi iscuta ca qua sas mascheras, ca bi fin sas mascheras, sempre a ziru, pasadi carchi iscuta e poi torras a attaccare, e faghiat, ma tantu sun sempre arrivende sas mascheras. In Olzai so istadu, e no est una faula, miga a b'istare battor oras in crae sonende, ma eo comente chi mai, boh, anzis faghiat pius piaghere cando cando fio sonende, ca sas mascheras tuccaian e intraian a domo tua, a domo 'e cuddu, a domo 'e cuddu, e che passian su, tando faghian su ziru e torraian a su gruppu a sa piazza Est mi chi a b'istare oras e oras sonende, ma ma chin soddisfatzione propriu ca sa zente fiat allegra mi in Olzai, ballaian e faghiat piaghere, no est comente chi deo poto andare a una piazza e bido zente drommida, non bi leat gustu su sonadore, deo cherzo zente chi si movat, chi insomma pro ballare, ca so andadu pro cussu. Eo in totu su carrasegare per esempiu comintzaiat su tres dies de carrasegare, per esempiu, e poi bi fit su merculis de liscia e poi su carnevalone, sun tres, chimbe dies in totu. No, che a bortas ando 'enio m'acumpanzian issos, e pius de una 'orta, ma mo non nde 'atas macchina, t'acumpanzamus nois direttamente a Burgos, cras a tal'ora benian, tue nachi tranquillu eo già so prontu, e pius de una 'orta, e poi e poi nario, dd'aferro sa macchina mia, tue non b'at bisonzu 'Enimus nois, at bisonzu meda tempus, est festas e tocat de, no veramente campu in Ortzai, propriu divertimentu chi faghiat piaghere E calicunu sonadore in Ortzai chi non resessiat a resistere o ite, poi un'annu l'at fatu, los at lassados a metade de festa, ca nachi s'est intesu male, invece chi non bi la faghiat a agguantare, a Mondo non l'interessiat meda, a Mondo l'interessaiat de cuntentare e de che passare sa die e su notte puru, ecco. In postale andaio, per esempiu, faghio goi no, finas in Vespa mi chi essio a Macumere, mi ponio sa guida chin su sonette in dae innanti, sa fisarmonica, sa chentuvinti, ma poi custu est a da cando a Sestu Andio e lassio sa macchina in Macumere, in s'istatzione, e poi leo su trenu. Tando issos abboian a s'istatzione de Cagliari e a Sestu. Si est Pirri, si est de Quartu e gai, non mi faghet mondo, non pensarci già, ci siamo noi, noi siamo pronti. E za fin prontos, mi a narrer sa veridade. Però segundu a inue 'enian issos sos cumitados o ite, mi naraian Mondo za 'enimus nois, tue tenedi prontu a tal'ora, beh, e deo faghio sempre su su cuntentu pro issos e pro mie puru. E mi chi in Campidanu apo va bene, sa Sardigna a narrer sa veridade no b'at paese chi deo no apo acumpanzadu gruppu o ballos in piazza, a beru. Como est capitadu pro Mamujada per esempiu, sa prima 'orta chi so andadu a sonetto a bucca e su sonette a otto a doighi bassu, comunque Però su ballu mamujadinu sa prima 'orta chi so andau, faghio boh, e b'aiat unu de Orotelli, chi unu barbieri fit, e s'idet chi fit, a narrer sa veridade, fit delusu, ca l'an nau nachi a bi l'intendes, no est chi siat pretzisu su chi sonas tue, ma unu approssimativu, e nachi chi fit impegnau meda triballende. Apo nau, no calicunu, no che nd'at calicunu chi ischit sonare finas a sonete a buca e totu. Emmo, nau, unu est. Comente bi l'at nadu custu pitzoccu 'enit, semus saludados, presentados e totu. At nau, su ballu nostru cumintzat 'osi. Comente l'apo intesu m'est rimastu propriu in ite si narat. E tando dae Mamujada andian a Nuoro a tirare in leva. Sas feminas de sa matessi leva preparaian a manigare e in cuddas andian a passare sa visita e totu quantu. E tando che leio sa manu e at fatu cussu a sonetto a buca nachi ehi Cussu ti l'at dadu su talentu, a mancu jeo bi resesso a lu sonare comente lu sonas tue. Apo intuidu subitu totu cantu e deo faghio gai pro sos ballos, cuntentos, tando an cuminzadu, Mamujada, poi m'intendia Orgosolo e totu, ehi divertimentos, e poi da unu no ischis, in donzi paese chi bi ballat pro esempiu bi nde podet aere de onzi 'idda unu paragone, e tando t'intendia me, como l'invitamus a nois a mondo, ma cussos paeses issa die los apo zirados, a narrer sa veridade, no b'at paese chi no apo ziradu, o acumpanzare gruppu o ballos in piatza. Como ponimus sa costera, pro esempiu, eh ponimus su deo daghi so 'ennidu a Bono su ballu bonesu no l'ischio, lu sonaiat unu a fisarmonia ma isdrangaladura mi. E tando intendio su tenore, a l'ischis m'irventaio su ite si narat chin su sonete. Dae su tenore copiaio su tempus e totu cantu e m'irventaio su ballu. Infatis su ballu 'e Bono comente lu fatto deo est difitzile, bisonzat chi siat calicunu chi lu so azuende e carchi passadu lu podet fagher, ma si nono est difitzile. Burgos sa matessi cosa. Totu, comente l'intendio chi lu prantzaio. Orune, chi narat mamma no cheret a mi cojuare, pro esempiu, dae su tenore l'apo leadu. E totu is vida e como bi nd'at medas chi sonan, finas in pianola e totu, e che ponet taratataratataratatà E deo mamma no cheret a mi cojuare, deo apo leadu totu dae su tenore, però professionalizadu dae me, cherzo narrer. Deo pro esempiu, a inue si si como su logudoresu, ponimus, Itiri Cannedu, oh, daghi m'an intesu m'an invitadu e totu, ca tando Itiri bi lis soniat fisarmonica Lu sonio chin custu puru, però chin cudda ca eo acumpanzio meda sa gara 'e chiterra, sos menzus cantadores, Leonardo Cabitza, Giovannino Casu, poi sos giovanos fit De Nanni, Loria, Demuro, Falchi, totu cussos cantadores de prima e a sonare chin tziu Nicolinu Cabitza e chin Aldo, poi chi a unu li naran malu truttu ca est in s'ispidale de tantu a lu connoscher lu connosco, bravu puru est comente chitarrista, e atteros chitarristas de de Mores e gai, insomma, e acumpanzio sos menzus cantadores, poi sa femina fit Nigia Carai chi est morta, Franca Pinna chi est de Oschiri cussa, e cantantes insomma, tando fio sempre o acumpanzende gruppu o acumpanzende su cantigu sardu, o sonende in piatza, e cussu cheriat narrer meda mi ca boh faghio tra me, ma intuio e faghio su cantigu a chiterra est goi, a sa fisarmonica la faghio faeddare pariat, faghio est goi e goi, poi su tempus chin sa chiterra lu leiemus e bi fio una vida, Quartetto Nuorese mi chi at ziradu mi, ehi, at ziradu garas, totu sos menzus cantantes fit. E sas menzus cantantes puru. E comunque cussa chin sa fisarmonica, su cantigu a chiterra, chi a chitarra fisarmonica no. Su ballu campidanesu, sa prima cosa, dae sa launedda. Ah. Su primu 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 chi apo intesu fit Luigi Lai, Luigi Lai tantu, eh! E isse fit chin su gruppu Esercitu, bi fit annos e poi so intradu deo e tando sonaiamus meda impare mi. E deo da chin sa fisarmonica, su ballu campidanesu fit Orassiu, per esempiu, totu, ca 'onzunu tenet unu nome, ca bi nd'at paritzos in Campidanu, no, però sun sempre in cudda annanta mi, no est chi siet Ciampitta, Fiudedda, per esempiu, Ball'e 'Ogai, totu, chi sun giai sempre su matessi surcu, unu paragone, cambiat pagu, e deo Che l'apo collidu e tando mi comintzaiat temas Quartu Quartucciu, chie si los ammentat totu. Naraiat Porcellì, domani ci devo accompagnare e va bene. E tando Si sezis cuntentos? E tando eo cunfronta finas a los bider ballende m'azuaiat meda ca intuio su passu no. E poi fa contentissimo semus, tranquillu, ma no no mi dispiaghet, no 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 tranquillu. A bortas no no ci la faghet calicunu chi si creit, no fio tropu atentu a sa musica, boh, e s'idet chi m'at dadu cussu donu, poi Ah, cussu li deo, pro esempiu, cando 'io personalmente a sa casa a registrare, no. Andio a inie e faghio, ballo pro esempiu de Olzai, unu paragone, ballo de Orune, e ponio sos titulos, e sos ballos no est chi fin totu uguales, tando sa costera ponimus de Burgos, de Bono, Ca ponio, pro esempiu, a Bultei no lu chircaio, unu paragone. Nario Burgos, Bono, ponimus Esporlatu, unu paragone, ponio tres titulos e issos tando registraian. Intzidian su chi lis nario deo E lu ponian in sa cassetta o in su discu. Poi ponian su titulu de su ballu, ponimus ballu currinde de Bono, tando sa danza de Burgos e ponian sos titulos, cunfronte a su chi lis nario deo. Sigomente a mie sas casas de su de organetto fisarmonica de Castelfidardo, Ancona, mi connoschen totu tramite de nomes, magari ponimos chi unu de una casa discografica chi 'enzet pro esempiu in Sardigna e s'agattat in Olzai e intendet sonende e tando E a nome e cognome e poi ecco comente comente faghio. Tando deo a mie mi connoschian quasi in donzi casa de organetto o de fisarmonica namo, mi connoschen totu, b'est sa fotografia, totu. Infattis zertos chi ordinan sonettes Benin a inoghe, mi naran, comente, ma chi ti connoschen, da l'isco apo nau chi mi connoschen, tue mi deves narrer sa tonalidade, oh, e issos mi naran, naranola tue sa tonalidade, e tando deo bi lis dao, ca b'est sol do, b'est Castagnare per esempiu su pius est sol do, unu paragone, poi Si ti piaghet su pius sun gai. E si nono deves iscriere a narrer fa a diesis e si naturale o fa naturale e la diesis. E issos ti lu mandant cunfronte a su chi iscries tue. Custu per esempiu est bistadu un bon pezzo chi deo non nd'apo 'idu ancora de custos organettos. Tue 'ides Castagnari per esempiu e chi si los ammentat totu, Paolo Soprani, de cussos, Dino Baffetti, e bi nd'at marcas mi su chi fis nende totu cussos, però custu ancora inoghe non nd'apo 'idu su bon pezzo. Deo pro esempiu iscriio a sa casa musicale, nabo, fabbrica de organetto, e nario, mi servit custu sonette, pro esempiu, fa diesis e si bemolle, unu paragone. E issos, in cunfrontu a su chi lis nario deo, mi mandaian su sonu. In sos organettos, ca sos organettos poden richieder su chi li piaghet de tonalidade, sas armonicas sun sempre cuddas, tantu ormai de lis. Ah, prima sas iscalas, no, s'iscala comente, ca no est a narrer chi unu podet fagher sos poddighes devet esser, per esempiu, sas iscalas sun duas, una duas, e devet andare Bidu? Ecco, sas iscalas sun goi. In iscola prima li devet imparare sas iscalas, ca est giustu comente est sa fisarmonica finas. E in su sonetto est sa matessi cosa, ca si nono, si no b'at iscala faghet Goi sun sas iscalas per cussu. Custos sun 'olande. Como in su Orgosolo b'est custu de. Oe los an los sonan tropu in presse no, no abbaidan ne tempus e ne est raru. Prima fin pius atempados sos ballos, como invece no lis piaghet de accelerare e no abbaidan mancu propriu su passu perfettu de su paese, namus e totu. Como deo apo fatu su ballu currende de pagu e devet esser perfettu, cadenzadu, chi no che devet bessire fora 'e regula, ca si nono sa zente narat no, est tropu lestru, si lamentat e totu, sa danza sa matessi, su passu, ballitu, sun atempados in cuddu sempre E no est per esempiu chi deo poto narrer a un'atteru chi est tropu lestru, no, tocat a chie lu sonat a si lu a si lu fagher cadenzare dae issu etotu, gai est su ballu.